Un vallenato fue avistado con su aleta mutilada en el Pacífico colombiano. Biólogos y expertos aseguran que una red abandonada en el fondo del mar es la causa. Durante esta temporada, las ballenas jorobadas llegan a nuestras costas para aparearse. Indignación ha causado la imagen de este vallenato en las costas del Pacífico colombiano con su cola mutilada. Según los expertos, las mallas abandonadas en el fondo del mar se transforman en una guillotina que atenta contra los habitantes del océano. Al nivel de la cola, en la parte del pedúnculo, se mutiló la parte caudal, o sea, la parte trasera. Los biólogos piden conciencia para preservar el hogar de las ballenas que llegan en esta época del año al Pacífico colombiano para aparearse. Es lamentable ver cómo mamíferos, los mamíferos más grandes existentes en el mundo, están sufriendo por culpa de nuestras actividades de pesca. La herida que presenta el vallenato ha sido analizada por los expertos. Aseguran que el mamífero tiene pocas probabilidades de sobrevivir. La aleta trasera es importante para su desempeño. Muy probablemente la ballena no vaya a poder sobrevivir porque la cola es una parte esencial de todo el tránsito natatorio de ellas. Los trabajos para lograr la limpieza de las redes fantasmas en el fondo del mar no han sido suficientes. Si una de sus redes es perdida o queda abandonada en el mar, puede ocasionar casos como este. Según la Ley 13 de 1990 del Estatuto de Pesca, existen sanciones pecuniarias para quienes sean sorprendidos abandonando instrumentos de pesca.